Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, like, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bel, ayo udah beli tiket buat 4 orang ke Bali minggu depan. Kok 4 orang, Pak? Satu lagi siapa? Buat supir kita satu. Oh, Mang Deden. Emang dia mau ikut? Iya, siapa lagi kalau bukan Mang Deden? Supir ayah kan dia doang. Oh, ya udah, Pak. Ayo mau booking pijat plus juga ah, biar tambah semangat liburannya. Ingat umur, Pak. Bapak kan tua-tua keladi. Makin tua makin menjadi-jadi. Wah, wah, wah. Tega banget dah, gue ditinggal sendirian. Awas lo kalau gue udah kawin, gue tinggal juga lo kalau lagi nongkrong. Lah, sepi amat ini. Pada kemana yang lain, Wer? Iyalah, pakai nanya pada kemana. Kagak sadar lo, yang bujangan tinggal gue sama lo doang. Iya juga sih. Tapi kalau kata gue mah, sebulan 2 bulan doang kau jarang keluar. Tapi juga kalau udah bosen, keluar mulu dia kayak biasanya. Yaelah, kagak mungkin. Kau lagi yang takutan sama bini. Mana bisa dia keluar nongkrong? Bisa, Wer, kalau keluar sekedar ngopi doang mah. Iya, kagak usah begadang. Buset, abis dia di smackdown sama bininya. Ya, Wer, lu punya pegangan apa? 1 juta. Buat apaan lu? Besok gue mau diajak jalan-jalan sama bapaknya Bila ke Bali. Gue gak punya ongkos sekali nih, Wer. Buset, serius lu? Ajak gue, Ing. Kagak bisa, Wer. Khusus calon mantu sama anaknya doang. Kagak boleh ngajak orang luar, Wer. Yah, dialah, tega banget dah. Udah tahu tinggal gua doang yang bujangan sama lu. Gua lu tinggal. Melongo lagi aja nih mah gua. Kayak kambing bandot kagak punya temen. Yalah, paling 3 hari gua, Wer, di sono. Udah sementara lu main sama kambing Jawa aja. Kalau kagak sama kambing bandot. Au ah, gua gelintingan juga nih. Udah sini gua pakai dulu duit lu. Nih, tapi ganti ya. Iya kalau gue ingat. Ya udah gelintingan situ, gue liatin. Gue penasaran gimana sih kalau bibir make bau lagi gelintingan di tanah. Jadi udah, gue cabut giginya. Udah ya cabut. Besok gue kudu bangun pagi-pagi soalnya. Ayo dah, gue juga mau melampiaskan amarah gue nih di kamar mandi. Ya, ayah. Iya, mah. Mama pengen telur gulung ya. Ya ilah, udah malam mah. Besok aja ya. Mama pengennya sekarang. Bodoh mau telur gulung, bodoh. Udah pada nutup mah, tukang telur gulung. Tadi sore kagak mau beli. Mama kan maunya sekarang ya. Ya udah kalau nggak mau dibeliin. Awas ya colek-colek mama. Ayo tidur aja di luar. Ya ilah, ambekannya jelek banget. Kalau ayah tidur di luar, ntar ayah dibawa kantong wewe mah. Makanya beliin telur gulung. Aduh, yaudah ya beliin. Kalau kagak ada gimana? Pokoknya harus ada. Kalau nggak ada, ayah nggak boleh pulang. Yaudah ya. Aduh. Kayaknya nggak ikhlas banget. Udah, nggak jadi. Tuh, ngambek lagi kan? Salah aja jadinya. Yaudah, ayo beliin. Udah nggak usah. Ya ilah, udah ya beliin. Kalau perlu tukangnya, ayo bawa ke sini biar mama puas. Udah ma, ayah capek ma. Sabar apa ya, mama masih pengen ya. Buset, udah malam, bukannya tidur, malah main kebo-keboan. Diem lu, kagak tahu-tahunya lu. Kalau gue lagi ngidam naik kebo. Wer, gantiin baba wer. Kagak boleh. Mama maunya ayah aja bodoh. Udah mbak, nikmatin aja. Namanya juga orang lagi ngidam. Kak. Ngidam sih ngidam. Cuma aja pinggang baba copot ini. Sambung mbak, kalau copot pakai lem tikus. Kak. Udah masuk sana lo, ganggu gua aja lo. Besok belanja beli ikan palamanya lo, Er, sama cumi basah. Soalnya kau kalau bininya mau main. Iyalah, bininya kau aja sih yang belanja. Masa doer? Lah kalau dia tinggal di sini kali, dia yang gue suruh. Udah pokoknya jangan lupa besok pagi lo yang beli. Iya. Ayo ya, jalan lagi. Udah mah, ayah nyerah mah. Ah. Oke, siap-siap. Tapi jangan lupa perjanjiannya ya, Pak. Oke, siap. Ya udah, saya masuk dulu. Gimana? Udah siap belum Natoing? Udah dong. Gimana Bel? Udah siap semua kan? Udah, Pak. Tinggal berangkat doang. Oke, tarik Den. Siap, Bos. Pokoknya kalau udah sampai di sana, matanya jangan jelalatan ya sama bule. Buset dah. Iya abang merem ntar kalau ada bule. Pakai helm aja Natoing, biar agak ketahuan. Di, apaan sih, Pak? Bukannya dibilangin, malah diajarin. Ingat Bel, laki-laki setia itu kagak mungkin berpaling walaupun di depannya ada berlian 1000 karat. Wah bener itu Pak. Ini biar panutan. Kok tiba-tiba perasaan gua kagak enak ya? Tahu ah, laki-laki semua sama aja. Paling pinter kalau ngebela diri. Ya memang harus pinter bela diri lah. Apalagi kalau buat ngelawan orang jahat. Ya minimal bisa pencak silat Bel. Iya ngomong-ngomong, Natoing udah nyiapin apa buat ngelamar anak saya? Waduh, anu Pak. Anu apa Ing? Sementara baru nyiapin keberanian doang Pak. Memangnya kamu mau sunat, nyiapin keberanian? Tapi gak apa-apa, yang penting berani dulu. Soal duit bisa kita cari belakangan, ya enggak? Bener banget itu Pak. Kagak nemu ini mah, nyari mertua yang begini. Yang penting kamu harus berani bertanggung jawab Natoing. Jangan asal berani doang. Lah tenang aja Pak, burut timang tanggung. Jawab juga saya jawabin Pak. Di, apaan sih? Canda dikit biar nggak tegang. Oh iya, kamu udah beli antimo belum Natoing? Lah buat apaan Pak? Nggak buat apa-apa sih, takutnya nanti kamu mabuk di dalam pesawat. Buset dah, tenang aja Pak. Saya udah ngantongin plastik hitam ini buat di pesawat. Maaf Bos, saya izin buang air kecil bentar ya. Aduh, gimana sih kamu? Ya udah, jangan lama-lama Den. Siap Bos. Perasaan gua apa kagak enak ya? Beb, abang mau kencing juga ya? Ya udah, bareng Mang Deden sana. Iya, ya udah bentaran ya. Sudah Pak, mobil sudah saya tinggal di tempat yang kita rencanakan. Wah, kayak suaranya Mang Deden ini. Maksudnya apaan ya? Mobil ditinggal sesuai rencana. Wah, kagak beres. Gua kudu buru-buru balik ini mah. Astagfirullah. Bella, Bel, Bella, Bella, tolong, tolong, tolong.